Swika tshi awara ya vhuṱahe ri ta ri live hafhaḽa kha Facebook, ri live na kha YouTube. Vha ṱoḓa Phalaphala FM, ri nanu misi yoṱhe. Mbudziso dzavho ndi dza ndeme nga maanḓesa kha vha vhathu vhane vha riṋe ri khou ṱoḓa u thoma mabindu. Kha vha vhuse mbudziso dzavho hanefho kha comment section, vha vhe tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Ṋamusi ro dzula na vhoramabindu vhane hafha kha mabindu avho zwithu zwi khou tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa. Ri khou tama u ḓivha tshiphiri uri na riṋe ri kone u takutshedza matshelo, ri ḓi sikele mishumo, honeha na riṋe ri kone u tshimbidza mabindu a no khou tshimbila u fana na avho. Thetshelesi wa Phalaphala FM, ṋamusi ri na Vho Rembuluwani Malivha u bva Intermark Aluminium, ra dovha hafhu ra vha na Vho Samuel u bva Famous Caravan. Ḽo ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Madekwana vhuḓi. Nṋe na mubveledzi ri khou tou brea ngori nga hafha vho a huna ṋama ya ngweṋa yo ḓiwaho nayo, nga hafha vho a vho ngo ḓa na aḽa mafesiṱere aluminium. Ha, ri ḓo vha itela kuḓu kwa vha tshi ya vha tsireledzee, ri vhe ri nga ngomu hanefha. Ndi khou livhuwa nga maanḓa vho swika ṋamusi. Khamusi ri tou thoma fhungo ḽashu hafhanoni. Musi ndi tshi khou ita mbulazwifhinga ndo sumbedza uri mishumo i khou konḓa afha kha shango ḽashu ḽa Afrika Tshipembe. Siani ḽo ḓi sikela mabindu, vha khou vhona zwi khou konadzea? Ya, u ya nga nṋe, kha sia ḽo ḓi sikela mabindu zwi khou konadzea nga maanḓa. Zwi ita uri musi vhathu vha tshi thoma vha sa tou ḓivha uri vha zwi itisa hani, vha vha na vhuleme vhune zwa vho itisa uri tshiṅwe tshifhinga vha nyame nḓilani, sa zwe na riṋe ra ḓivhisa zwone. Mara arali muthu a na lutamo lwa vhukuma lwa bindu, u a konḓelela u swika zwi tshi swika hafho hune a khou ṱoḓa hone. Na nṋe ndi nga tikedza ḽa vho khotsi muhulu. A zwo ngo to leluwa u thoma fhasi, mara zwi bva kha uri vhone u vha ramabindu zwi zwine vha zwi funa kana vha zwi tama u swikelela, vha ḓo swikelela. Vha ḓo vha na dzi khaedu dzo fhambananaho, mara arali vhone vha tshi ḓivha zwa uri vha khou ṱoḓa mini, zwi a konadzea. Sa vho riṋe ro rali, a zwo ngo to leluwa, lwo vha lwendo lulapfhu, mara ri khou konḓelela ende zwi khou tshimbila nga nḓila yavhuḓi. Vhunzhi ha vhathu vha nga to amba nga mafhungo o thoma bindu vha mbo ḓi dzheniwa nga nyofho. Vha vhona thaidzo mini? Thaidzo ndi ya uri vha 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 tshi khou shavha u fhelelwa nga, vha khou ṱoḓa tshelede ya u thoma bindu, vha dovha vha vha khou shavha u ṱutshelwa nga tshelede ine vho i fara, uri mabindu awa zwi amba uri tshelede ye nda i fara i khou yo i khou yo ṱuwa. Na nṋe ro ḓi ṱangana nazwo izwo. Ndi tshi ita sa tsumbo, ndo ri ndo vha ndi mudededzi, nda resign, nda wana 480,000. Heyo 480,000 nda ri a thi khou i shumisa kha tshithu na tshithihi, ndi khou tou i shumisa kha business i si heyi ine nda vha khayo. Nda ndi khou shumisa restaurant na printing shop. Hafho ndo ri hu sathu fhela miṅwedzi miraru heiḽa tshelede yo vha si tsheo. Zwino kha heḽi nṋe ndo ḽi thoma, a tho ngo ḽi thoma ni na tshelede. Zwi amba uri hu na vha vhuya vha vha na tshelede, vha farisa tshelede nnzhi, tshiṅwe tshifhinga vha nga si tsha ḓivha, vha nga si tsha kona u i langa, vha nga si tsha kona u vhona zwo uri i khou ṱuwa, i khou fhela kana i khou dzhenisa hani. Mara vha si na tshelede vha ita pulane ya uri i vhe hone. Thi khou tou uri vhathu vha thome vha si na tshelede, mara vha si na tshelede, vha thoma vha si na tshelede, vha ḓo zwi ḓivha zwo zwine vha khou ṱoḓa zwone. Tshelede a vha nayo, mara tshelede vhathu vhane vha khou vha shumela vha na tshelede. Zwi amba uri hetsho ndi tshiṅwe tsha tshiphiri tsho uri bindu ḽanga ḽi kone u tshimbila zwavhuḓi. Ndi zwone. Ngauri riṋe ri sokou tou vhona ungari ngauri a thi nayo masheleni ndi ngazwo bindu ḽanga ḽi sa khou tshimbila zwavhuḓi. Vho Migede ngauri vha na masheleni, khamusi zwavho zwi nga tshimbila khwine. Ndi zwone. Ee, na nṋe ndi a tendelana nazwo. U tshi thoma bindu u ṱoḓa masheleni, ende masheleni ane wa ṱoḓa a vha a masheleni manzhi, zwi bva kha uri vhone vha khou thoma zwithu zwa hani kana bindu ḽa hani. Ende tshiṅwe tshithu tshine tsha vha hone ndi tsha uri vha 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 sa ḓivhi zwa uri vha tshi thoma bindu ḽavho vhathu vha ḓo ḽi ṱanganedza nga nḓila ḓe. Ndi ḓo vha fanyisedzela sa nṋe ane nda shuma na zwiḽiwa, vhathu vhanzhi a vha soko tshintsha kana zwiḽiwa zwine vha ḽa zwone, vha vha hu na zwine vha sedza. Ende zwi a konḓa u amba na muthu uri kha vha ḓe vha ḽe zwiḽiwa zwanga. Tsho tou thoma thoma a thi ḓivhei, a vha zwi ḓivhi uri kana zwiḽiwa zwanga zwi a ḓifha na, kana zwiḽiwa zwanga vha ḓo ḽa matshelo vha vha na problem ya mutakalo. So hu vha hu na vhuleme ha uri a vha ḓivhei, vha khou tea u ḓivhiwa nga vhathu. Tshithu tshine vha khou tshi isa kha vhathu, vhathu vha ḓo tshi ṱanganedza nga nḓila ḓe. Ende zwi dzhia tshifhinga tshilapfhu uri khamusi vha wane iḽa tshelede ye vha i shumisa u thoma bindu. Zwino zwi a vha na vhuleme kana na nyofho uri nda nga dzhia 10 ḽa bondo ḽanga ḽine nda vha naḽo na mbo ḓi fhelela muyani, ngauri ra nga sedza hu na manzhi mabindu e a thomiwa a sa ye phanḓa. So hu na vhuleme kana no tshuwa uri ndi nga ḓi ita zwithu zwa sa ḓivhee kana vhathu vha sa zwi fune. Zwino ndi vhona unga vhoramabindu vhaṱuku na vhoramabindu mahulwane hu ya vha na ine challenge yo shuwa uri zwithu zwine nda khou shumisa zwone zwi ḓo funiwa naa, kana zwithu zwine nda khou ita zwone zwi ḓo vhuisa mbuyelo naa kha muṱa wanga kana kha family yanga. Zwino hu ya vha na yeneyo khaedu kha muthu muṅwe na muṅwe, so zwi ṱoḓa mbilu yo khulwane nyana u yo thoma. Konḓelela. Ee. Vho Malivha, ndi khou ṱoḓa u ḓivha kha vhone musi vha tshi thoma mabindu avho aḽa o thoma ane ha ngo tshimbila zwavhuḓi, vho vho no thoma musi vha tshi kha ḓi vha mudededzi kana vho lindela musi vha tshi thoma u litsha vhudededzi uri vha kone u thoma mabindu? Nṋe ndi nga ri u bva ndi tshe muṱuku zwa mabindu nda ndi tshi zwi funa nga maanḓa. Ndo ndi tshi kha ḓi vha primary, ho vha hu na vhaṅwe muthu vha vha tshi shumisa u rengisa magwinya. Zwithu zwe vha nda vhona uri vho ntraina ndi a zwi humbula tshifhinga tshoṱhe, ngauri vha vha tshi ri kha magwinya ayo ane na khou a rengisa, ndi khou ni fha gwinya ḽithihi ḽaṋu kana mavhili, ḽiṅwe ndi ḽo ḽa nga madekwana, ḽiṅwe ndi ḽo ḽa ni tshiya tshikoloni, mara ni tshi vhuya tshelede yanga i songo shotha, hu songo shotha na peni. Zwino zwa zwi itisa uri ndi swike ndi rengise na aḽa magwinya ane a vhanga uri i tshi shotha ndi ḓadzise nga aḽa. Zwi amba uri nda ndi khou nyaga u vhona uri hu songo vha na tshelede ino shotha. Ndi tshi swika secondary nda thoma zwa dzi khamera, nda thoma u ita u foda, nda ṱuwa nda ya khoḽidzhini, Makhado College, nda vha ndi tshi khou foda zwezwi zwinepe ndi sathu thoma zwa dzi video. Ndi tshi khou rengisa na dzi khadi dzedzi dza vhafunani kha matshudeni, ndi zwithu zwa nṱha nga maanḓa. Ndo vha ndi sa humbeli tshelede ya zwiḽiwa kana ya tshiṅwe tshithu tshine tsha khou ṱoḓea tshikoloni kha vhabebi, ngauri ndo vha ndi tshi kona u ita tshelede, nda tshi kona u ḓiwana ndi na tshelede nga ṅwedzi ine ya kona u swika 1500 nga 1993. Zwi amba uri Hetsho tshifhinga yo vha i nnzhi nga maanḓa, ndi tshi khou tou ita nṋe muṋe. Zwino ndi tshi vho ya phanḓa nda vha na lutamo lwa uri ndi khou nyaga u fuwa dzi khuhu, mara ndi musi ndo no thoma ndo no dzhena kha vhudededzi ndi tshi khou shuma special school. Ndo vha ndi tshi kona u bveledza khuhu dzine nga ṅwedzi dza vha 1000. Zwitumbani ndo vha ndi tshi vha ndi na khuhu dza 3000. Ndo vha ndi tshi khou tou nyaga u ita business ine ya vha khulwane nga maanḓa. Zwino zwi tshi vho ya phanḓa nda zwi vhona zwa uri hai, heyi business ndi khou wa, ngauri dzi a ḽa khuhu dza vhuya dza vula ṋamusi dzi vha dzi khou thoma u ḽa profit. Ende vhathu vhanzhi vha sa zwi tsheka, tshelede ine vhone vha i vhona vha tshi khou i vhona i vha yo ḓalesa, vha tshi khou vhona tshelede mathina yo no ḽiwa na profit yayo ange a i tshena profit. Zwi amba uri ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe vha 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 khou wa. Ndi zwine vhunzhi ha vhathu vhaṅwe vha mbo ḓi sedza uri ri khou ḽiwa nga vhashumi, ri khou tsweliwa tshelede. Mathina vha khou tsweliwa tshelede, vha khou tou sa vhona uri tshelede ine vhone vha khou i shuma a i tsha renga na tshiṱoko, ngori vha vha vho i renga nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Nda kona uri nga murahu nda decide uri hai, kha ndi to bva tshikoloni, ngori ndi tshi khou ita mabindu ayo nda ndi tshi zwi vhona zwa uri hai, thi khou thusa vhana zwavhuḓi. Nda vhidziwa ndi ḓo humbela uri ndi khou humbela u thusa ngeini, hu na problem kha business, zwi amba uri ndi funa u ṱuwa nda ya ngei nda thusa, zwine zwa sia hangeini vhana vha sina muthu. Zwino nda vhona uri zwithu zwine nda nga ita zwone ndi u resign hafha, nda to sedzesa kha business. Nda kona u resign nda ya nda sedza kha business, nda thoma hayo maṅwe mabindu. Heḽi ndo ḽi thoma nga murahu nga 2015, mara ndo resign nga 2012. Ndo vha na kupiḓa tshipiḓa hafhaḽani tsha u bva 2012 tshe ndo vha ndi si khou ita tshithu. Vhaṅwe vha tshi vho ri hai, tani u dovha ni apply mushumo kha education, ngori u khou vhona ndi tonga vhaṅwe vha tou ḓa vha mbudza uri hu na poso gai gai, mara nda si khou zwi ṱoḓa hezwo zwithu. Zwe nda ndi khou zwi ṱoḓa ndi zwa uri ndi bveledze muloro hoyu wa uri ndi ite zwa aluminium. Zwino ndi tshi khou ita aluminium, heiḽa business yo no takula iṅwe business, ndi vho kona u rengisa na tsimbi dza aluminium. Zwi amba uri zwo no bva hafhaḽa Ndo no dovha nda takula ya dovha ya vula na business ya mavhudzi, yo rengisa mavhudzi. Ndi khou ḓi tama u ita na dziṅwe dzi business, zwine a thi khou tou tama uri ndi vhe ku business ine muthu ane vha khou zwi vhona sa, ndi soko ita tsumbo nga mashopho hayo mahulwane. Vhaṋe vha mashopho aḽani na havha vhane khamusi vho ṱuwa zwezwino vha ndi vha ndi khou shavha nga ndi khou ita advert. Vho vhathu vhanzhi avha vha khou shumaho kha mashopho aḽa avha vha ḓivhi. Zwino ndi zwine na nṋe ndi khou zwi tama. A thi khou nyaga uri ndi tshi khou shuma ndi vhe ndi khou tou amba na mushumi straight. Ndi vha ndi khou ṱoḓa uri vhashumi vha ḓi amba na dzi managers dzavho. Nṋe tshiṅwe tshifhinga hu swike hune na vhashumi vha sa nḓivhe. Ndi zwone zwine nda khou tama zwone. Na uri bindu ḽi kone u tshimbila na musi vhone vha siho. Ndi zwone. Vho Manenzhe, ndi khou ṱoḓa u ḓivha kha vhone uri afha musi vha tshi khou aluwa siani ḽa vhubindudzi hu khou ḓi tou thoma hanefha Famous Caravan kana vha vha tshi khou ḓi ita vho zwiṅwe zwithu ngei murahu? Nṋe zwa mabindu ndo zwi thoma ndi tshe muṱuku, ndi tshi khou tou zwi humbula zwavhuḓi ndo na miṅwaha ya 11, 11 years. Ndo vha na mashudu nge nda bebiwa muṱani hune ha vha na mabindu. So ndo thoma u shuma kha khotsi anga vhe vha vha na mabindu. So u bva ndi tshe muṱuku ndi na miṅwaha ya 11 ndo vha ndi tshi shuma nga dzi weekend, nda tshi shuma tshikolo tshi tshi vala nda ndi tshi shuma. So zwo nṱuṱuwedza kana zwa mpha lutamo uri na nṋe ḽiṅwe ḓuvha ndi tea u vha ramabindu. Ndi khou tou zwi humbula zwavhuḓi ndi tshe tshikoloni, ndi tshe high school, ndo vha ndi tshi ya nda stock, nda tshi dzhena tshikolo Ṱhohoyanḓou, ndi tshi ṱuwa hayani ndo vha ndi tshi stoka ice cream, ndi tshi swika ngei Shakadza nda wana yo ṋoka, nda dovha nda i vhea firidzhini ya dovha ya aisa, nda dovha nda rengisa. Nṋe zwavhuḓi vhuḓi u tou bva murahu na musi ndi tshi thoma u shuma miṅwaha khamusi ya 20 yo fhiraho, ndo vha ndi muthu ane a dzula ndi khou rengisa. Vha tshi nga ṅwana ndi khou rengisa perfume, ndo rengisa dzi pani, ndo rengisa zwithu zwo fhambananaho. Uri ndi vhuye ndi swike hafhanoni kha zwa zwiḽiwa zwo ndzhiela tshikhala tshilapfhu ndi sathu tou vha sure uri ndi khou tea u ita zwifhio, ngauri nda tshi ḓi wana uri a zwi tou vha vho zwa mafhungo a uri ndi khou ṱoḓa tshelede khamusi u vha ramabindu. Ndi zwithu zwine nda zwi funa, na musi ndi khou tou zwi humbula zwavhuḓi nda ndi na mushumo wavhuḓi, ndi khou shuma zwavhuḓi ndi sa lili tshithu, mara ho vha nda tshi vha na tshithu tshine tsha khou ntswela uri hai mani hu na zwiṅwe zwine zwa khou shotha kha iwe. So zwo dzhia miṅwaha minzhi until tshi swika 2017 he nda thoma u vula zwa zwiḽiwa, mara lwone lwo vha lwendo luhulwane. So zwine nda nga to amba ndi kha uri musi vha kha heyi nḓila ya mabindu vha tea u sedzesa zwine vha zwi funa, vha ḓo vhuya vha zwi wana. A zwo ngo leluwa, zwo ndzhiela miṅwaha minzhi uri ndi to wanulusa uri ndi khou ṱoḓa u ita zwifhio, mara ndi muthu we mabindu kha tori o vha malofhani ubva ndi tshe muṱuku. Vha nga ri bindu ḽi tshimbila zwavhuḓi musi wo tou lavhelesa bindu kana musi u tshi khou shuma zwi a ita zwi tshi thithisa nyana? Ngauri hu na vhathu vhane zwino ri tshi khou amba ndi zwone ri khou lavhelesa uri mishumo i khou konḓa, fhedzi hu na muthu ono khou shuma zwa zwino ane a khou sokou tou ri na nṋe mara ndi khou ṱoḓa u thoma bindu, fhedzi ngauri ndi a shuma khamusi zwi nga nthithisa. Zwine nda nga zwi amba ndi zwa uri a zwi ngo tou leluwa, na nṋe ndo rali nṋe ndi khou ḓi shuma, ndi engineer nga masiari, ndi tshi bva kha vhuinzhinia ndi khou vha kha zwa mabindu, na kha weekend ndi ḓo vha ndi kha mabindu. So zwi bva kha uri vhone vha gai vhutshiloni, vha nga sedza uri khamusi vha tshe na vhana vhaṱuku kana vha tshi sedzesa vho khotsimuhulu vha vhona uri khamusi pension nga hetsho tshifhinga yo vha sathu swika kana yo vha si tshelede nnzhi. So vha tea u zwi sedzulusa uri musi vha tshi khou litsha kha vha litshe tshikwama tshavho khamusi tsho no vha tshavhuḓi nyana, kana arali vha khou litsha vha khou ṱoḓa u vha kha zwa mabindu thi ḓivhi uri full time ndi mini nga Tshivenḓa, mara u vha tshifhinga tshoṱhe kha zwa mabindu, kha vha sedze zwine uri mabindu avho vha tshi ita check up kana vha tshi sedza uri kha masheleni vha kha tshiimo tshifhio, vha nga kona u tshila tshifhinga tshilapfhu na vha si na mushumo, ngauri u vha ramabindu a zwo ngo tou leluwa, zwi ita zwi tshi konḓa, dzibugu dzi ita dzi sa ṱangani. So vha tea u sedza zwezwo na uri vha kha tshiimo tshifhio khamusi kha masheleni, zwezwo vha tshi pfha zwo uri vho no vha zwithu zwavho zwo no vha nga ngona, ndi zwine vha nga kona uri khamusi vha vha full time kha zwa mabindu. Vho Malivha, ro vhudza vhathetshelesi uri vhone vha kha bindu ra soko ri ndi aluminium, Intermark Aluminium, fhedzi a ri ngo vha ṱalutshedza uri afha fhethu hu vha hu khou itwa mini. Kha vha ḓo tou ri ṱalutshedza nga vhuḓalo uri afha kha bindu ḽavho hu vha hu khou itwa mini. Intermark Aluminium ri vha ri khou fhaṱa Mafasiṱere na mavothi, mavothi a dzi garatshi, magethe zwa aluminium. Mafasiṱere aḽa kale a tshikale a tsimbi a rosa, a na dzi thaidzo vha ḓo wana khamusi no dzhena maḓi a dzhena maḓi, a na dzi thaidzo nnzhi aḽa mafasiṱere. Zwino mafasiṱere a aluminium arali vho shumisa tsimbi dza vhukuma ngori dzo no ḓalesa dzi tsimbi dzi si dza vhukuma dzine vha ḓo wana dziṅwe dzi tshi tshenuluwa, dziṅwe vha ḓo wana dzi songo khwaṱha. Ndi arali vho shumisa tsimbi dza vhukuma, fasiṱere ḽa aluminium a ḽi dzheni maḓi, na musi vha tou shumisa phaiphi a ḽi nga dzheni maḓi, a ḽi dzheni, a vhunyunyu a vhu nga dzheni vho ḽi vala, vha ḓo ḓi tou ḽi vula. Arali vha vha vho ḽi vula ḽa vha ḽo guma hanefho he vha ḽi gumisa hone, arali a ḓa muya a ḽi nga vali, ḽi ḓo ḓi dzula ḽo ralo u swika vhone vha tshi tou ḽi vala vhone vhaṋe. Zwino arali ḽi songo itiwa zwavhuḓi ḓo ḓivha na hezwo. Zwino riṋe ri vha ri khou tou ita mafasiṱere hafha vha tshi dzhena mashophoni mahulwane vha ḓo ḓi wana ho itiwa mavothi na mafasiṱere aneaḽa mahulwane, dzingilasi dzedziḽa khulwane, ndi zwone zwine riṋe ra vha ri khou dzhenisa zwone. Vho Manenzhe, ro soko ri Famous Caravan, hu na vhaṅwe vhathu vhane vha uri a vha ho tshikhuwani, a vha thu pfha hafha fhethu no pfhi Famous Caravan, vhone vha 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 tshi khou ita mini? Famous Caravan ndi dzina ḽine ḽa vha ḽi khou tou vhidziwa khamusi hune ra vha hu khou rengisa hone zwiḽiwa. Nṋe ndi shuma nga dzi kharavani, dzi kharavani ndi hezwiḽa zwithu zwi tonga tshiḓunyana tshine vha swika vha renga zwiḽiwa. Hangei Famous Caravan ndi vha ndi khou rengisa zwiḽiwa zwoṱhe, nṋe ndi rengisa zwiḽiwa nga maanḓa maanḓa tshe nda sedzesa khatsho zwo vha zwiḽiwa zwa vhoriṋe zwa hayani khamusi zwa Venḓa. Ndo sedza nda wana uri vhupo vhune nda vha hone hafha Pretoria a hu tovha na vhathu vhane vha rengisa khamusi zwiḽiwa zwa Tshivenḓa. Nṋe ndi rengisa zwiḽiwa zwoṱhe, ndi na delele, ndi na bovhola, nda dovha nda rengisa zwezwi zwiḽiwa zwine vhathu vha zwi ḓivha, mukokoroshi, dzi ṋama dzoṱhe ngo fhambanana. Nda dovha nda vha na u eda zwithu zwine khamusi a zwi wanali huṅwe fhethu. Nṋe ndi rengisa dzi ṋama dza phukha dzoṱhe, vho impala, vho ṋari, nda dovha nda rengisa na heyi ya maḓini ine khamusi thi nga to i amba nga dzina mara ndi a i rengisa, vha i vhidza ngweṋa. Ndi a rengisa ṋama ya ngweṋa, vha sedzesai khamusi hangei hayani Limpopo a hu tovha na vhathu vhane vha i rengisa. So zwine nda ita zwone ndi zwa uri ndi rengise zwiḽiwa zwine vha nga zwi wana kana zwine zwiḽiwa zwine zwa vha humbudza ngei ha makhulu, arali vha aluwa vha tshi dzula na makhulu wavho vha zwi ḓivha zwa uri makhulu vha tshi bikisa hani. So ri lingedza nga nḓila dzoṱhe uri ri bike nga Tshivenḓa, ri bike ra dovha ra vha na zwiḽiwa zwa tshikhuwa zwine ra ḓi zwi bika zwine ri zwi vhidza uri dzi western food, zwine khamusi ndi zwiḽiwa zwo bikiwaho khamusi nga mapfura kana zwo farwaho nga mapfura. So zwine ra ita zwone ndi zwa uri ri fha vhathu variety kana zwithu zwo fhambananaho. Arali vhone vha tshi khou ṱoḓa zwiḽiwa zwa miroho, ri a vha wanela miroho. Mikusule yeneyi a i shothi. Ri dovha ra vha na ṋama ya mbudzi ine i a konḓa u wanala, a si mashophoni oṱhe ane vha nga i wana, ndi maṋenzheni fhedzi ine ri a vha itela ṋama ya Tshivenḓa i bikiwa nga Tshivenḓa, vha to ḽa vha ḓiphina vha fanelwa. Vho Malivha, khaedu ndi zwiṅwe zwithu zwine zwa khou ita uri sa vhaswa kana sa muthu muṅwe na muṅwe a tshi to takutshedza tshi ri ndi khou ṱoḓa thoma bindu, khaedu yo tou thoma fhedzi i ita uri muthu a nyame, a thoma u pfha ungari hai hafha fhethu nṋe to nga ri ndo ḓa hu si hone. Zwa dovha hafhu zwa ita uri na vhathu vha shandukise mihumbulo kana tshaka dza mabindu dzine vha ṱoḓa u dzi thoma, ngauri khamusi ndo ṱangana na khaedu musi ndi tshi khou rengisa zwienda, nda pfha uri a si ḽone heḽi bindu, nda rengisa vhurukhu nda pfha uri a si ḽone. Kha ri ḓo lavhelesa dzi khaedu dze vhone vha ṱangana nadzo musi vha kati na mabindu avho, honeha vha zwi kona nga nḓila ḓe uri vha ḓi isa phanḓa naho hu na dzi khaedu dzedzo dze vha ṱangana nadzo? Khaedu nnzhi kha mabindu, u ḓi fana vhona kha miṅwe mishumo vha ḓo ḓi wana hu na dzi khaedu dza hone, mara kha dze nda ṱangana nadzo ndi dza uri musi vha tshi khou shumisa tshelede vha wana vha tshi khou shumisana na vhathu vhane vha khou ita bindu, vhathu vhane vha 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 khou vha thola vha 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 si na nḓivho ya hezwiḽa zwine vhone vha khou ita zwone, vha humela nga maanḓa murahu. Zwi na aneaḽa mafhungo ane vha ḓo wana tshiṅwe tshifhinga ri hezwi ri tshi kha ḓi to ri vha ri sa tu zwi ḓivha zwavhuḓi zwa uri nda thola murathu wanga, nda thola khaladzi yanga, nda thola muzwala wanga ndi soko pfa unga ndi zwone zwithu zwa khwinesa. Thi ndi nga si mulitshevho u dzula yani vho ndi mulitshevho. Zwino ndi khou shavha zwezwoi. Hezwi ndo thola sa muzwala, ndi ri ha Miss P ndi muzwala wanga, hezwi a tshi khakha a tshi ita thaidzo hafhaḽani nga ngomu kha khamphani, a zwi vhona uri ndo khakha, u fonela miyanga a ri makhadzi nṋe ndo khakha ngei mushumoni. Zwi amba uri makhadzi vha funa u fonela nṋe vha mbudza zwori uri o ni khakhela ngei, songo wana thi ndi muzwala waṋu. Zwi amba uri hezwo zwithu, heyo business a i nga ḓo tshimbila ngori hu khou shuma muzwala na muzwala. Zwi amba uri arali a ṅwana a muzwala a murathu, arali vha khou nyanga u ita zwithu zwa vhukuma, kha ṱoḓa a ite interview u fana na vhaṅwe, vha sumbedze zwithu zwine vha khou zwi ṱoḓa, uri ndi khou ṱoḓa muthu o to raliho. Ndi ro no thola vhathu vhanzhi nga maanḓa, vhaṅwe ri tshi to trainer, ndi nga vha ndo no trainer vhathu vhane vha nga swika khamusi more than 100, a ri soko ralo. Ndi tshi khou vha trainer, ri tshi khou tsheka uri ra vha trainer vha ḓo ḓa vha shuma hafhaḽa. Thaidzo i vha ya uri vhaṅwe vha ḓi tou tswiwa nga vhaṅwe, vhaṅwe vha ḓo wana vha khou lenga u fara, na vha ni khou mu vhavhalela mara u khou tshinyadza hafhaḽa kha khamphani, ngori khamphani ya business ya bindu a si ya u phakhela tshelede. Ndi muthu a tshi ḓa hafhaḽani a ho ngo ḓo phakheliwa tshelede, o ḓo shuma uri a takule bindu. Zwino hezwi vha tshi vho shuma nga heiḽa nḓila, vha vhonga vha khou mu phakhela tshelede. Iṅwe thaidzo ndi ya uri hezwi vha thoma u shuma business vha na vhaṅwe, vhaṅwe vha shumiwa navho vhathu, ri a ṱoḓa uri kha ri thusane na vhaṅwe, ri ite khamphani na vhaṅwe vhathu. Vhaṅwe vhathu vha ḓo wana vha sa to ṱoḓa zwavhuḓi uri musi khamphani i tshi bvelela vho sedza kha uri vha khou ṱoḓa tshelede, vhone vha to wana 100,000 kha tshelede ine vhone vho i shuma. Havhaḽa vhathu vha khou ṱoḓa u phakheliwa, a si ine vha khou ṱoḓa uri i aluse bindu. Zwi ndi zwiṅwe zwa zwithu hezwo. Tshiṅwe ndi tsha uri hezwi vhone vha tshi khou shuma na bindu ḽavho, vhanzhi vha ri vha ri vha ri fha dzingeletshedzo dza uri vhone vha tshi khou shuma kha vha thome vha to vhona zwi tshi nga zwi khou nakanyana, vha ḓo vha vhudza arali vha sathu vha na muḓi, a vha fhaṱi, a vha to vha na khamusi na musi dzi rumu mbili zwadzo kana dzi mini, hezwiḽa zwithu zwi ḽa nga maanḓa tshelede. Arali vha khou nyanga u ita rumu mbili dzedzo dzine vhone vha khou dzi ita, arali vha khou dzi bvisa kha business dzi khou ḽa tshelede yoṱhe, a vha nga tsha ḓo isa phanḓa yo business. Vha songo vhuya vha ri kha tshelede ya business vha tou hola nga tshifhinga tshine vha fanela u vha holela. Arali i sathu vha holela, i sathu kona u vha holela, kha vha litshe business i swike kha itsho tshifhinga tshine ya ḓo kona u vha holela, vha kone u fhaṱa muḓi. Mara vha songo vhudziwa nga vhathu uri bogisi ḽaṋu ḽi ḓo bva gai, zwi amba uri vhone vha khou shumela bogisi. Zwino nṋe ndo no ḓi vhudza vhathu, nṋe thi khou shumela bogisi, ndi khou shumela uri ndi fhaṱe bindu ḽine heḽi bindu ndi khou ḽi nyaga ḽo no vha ḽihulwane nga maanḓa. Arali na musi nda ṱuwa ndi si na nnḓu, hafho hune ḽa ḓo bva hone ndi hone he ḽa khou fanela u bva hone. Thi khou ṱoḓa uri ndi vhe ndo sedza kha uri ndi khou ṱoḓa u ita nnḓu ine ya ita bogisi. Zwi amba uri arali vha na vhana vha ḓo wana vhana nda ḓi fhaṱela, ndi khou fhaṱela na vhana na mukene na mukene. Vhana kha vha ḓiimise, arali vha khou ḓo shuma kha khamphani vha to shuma. O Malivha, khamusi ndi ngazwo tshipfi bindu ḽi to bebeliwa, ngauri vhone vha khou ri nṋe ndi shume 100,000 ndi songo ya nda renga. Ape zwino ano maḓuvha thi zwino kha riṋe vhaswa bese mafhungo a nnḓu fhedzi hu na zwienda vha zwi ḓivha vhone zwino ita 100,000. So zwino vhone vha khou ri nṋe ndi songo nda renga vhula zwienda, thi ri ḓo vhuya ri tshi dovha ra ita iṅwe na iṅwe. Thaidzo ndi yeneyo, ndi yone thaidzo khulwane. Iṅwe i dovha ya vha kha heyi bindu ḽine riṋe ra khou shuma khaḽo, vha sedza zwithu zwi no tonga ṱhanga na mafasiṱere. Ari kha nnḓu khulwane vha nga wana tshiṅwe tshifhinga ri tshi khou ri ri khou vha tshadzha, vha wana ro tshadzha tshelede ine vha ḓo ri vha tshi tsheka vho 300,000, vho 400,000. Vhone vha mbo ḓi humbula uri ha ngori avha vhathu ndi a vha themba, kha ndi vha fhe tshelede yoṱhe. Nṋe vha tshi to mpha tshelede nda mbo ḓi ri 300,000 ndi nnzhi nga maanḓa. Hu na vho mukene vhe vha mbudza uri vha ḓo ḓisa iṅwe project, vha ḓo ḓisa muṅwe mushumo vhege ḓaho. Zwi amba uri ndi a dzhia nda ya nda renga goloi, ndi a dzhia nda ya nda fhaṱa nnḓu. Hoyu mufumakadzi a nga ḓi a dzhena mashophoni a renga zwine a khou renga zwone, ra thoma u ḓiphina nga heiḽa tshelede ya ḓa. Vha nga wana uri Arali 300,000 ya yanga ya profit i nga vha i 25,000. Zwino arali nda vhuya nda ḽa 200,000 a thi thu ḽa tshelede ya yanga, ndi kha ḓivha ndo ḽa tshelede ya muthu o nḓiselaho mushumo. Zwi amba uri ndo no wisa, ndo no salela murahu nga 200,000. Ndi kha arali khou tou zwi amba nga tshikhuwa ndi kha minus, ngori ndi funa u thoma nda fhaṱa houḽa mushumo wa houḽa muthu, nda kona u dovha nda vhuya kha noto. Zwino zwi amba uri muthu arali a zwi sedza nga nḓila, a huna i a fhura tshelede ine ya vha i khou ḓa i nnzhi ngo to ralo, vha ḓo wana vho fhurea nga maanḓa. Zwino vha sedzesa kha dzi customer uri customer yo ḓisa tshelede, tshelede yawe kha iyo shuma mushumo wawe i fhele. Vha songo ri andu nda ndi na dziṅwe tsimbi dzo salaho, nda ndi na mini mini zwo salaho, ndi ḓo ṱuma nga ende zwi ye nga tshifhinga tshe vhone vha langana na customer. Vho Maṋenzhe, hezwi zwi khou tou amba fhedzi uri zwi amba uri nṋe ndi tshi ḓo rengai vhone a vha ṋambi vha dzhia vha ri vha khou ḓi rengela khoḓiringi, ngori thi ndi kale vho vho ima vho tsha matsheloni vho kha musi vha khou rengisela vhathu zwiḽiwa. Zwi khou amba uri hafha fhethu hu khou ṅwala ṅwaliwa dzibugu. Musi ndi ramabindu ndi funa u zwi ṱhogomele zwithu zwa kushumisele kwanga kwa masheleni, ngauri khaedu iṅwe i nga vha mafhungo a masheleni. Zwine nda nga amba zwone kana zwine nda nga ṱuṱuwedza zwone ndi zwa uri bindu ḽiṅwe na ḽiṅwe kha ḽi vhe na bookkeeper kana accountant ine ya vha sedzela dzibugu. Kha nṋe ndo rali ndi muthu ane khamusi ndo vha ndo dzhena technical school, thi ngo ita zwino nga zwa dzi accounting, a thi na knowledge kana a thi na u ḓivha nḓivho ya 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 uri tshelede i shumisa hani. Sa zwi vho khotsi Mulovhi no zwi amba, vhone vha nga ḓivha vha khou ḓo renga khamusi plate ya 80 randa kha nṋe, nṋe nda soko vhona unga okay ho dzhena 80 randa, a zwi vhe zwi khou amba zwa uri ho dzhena 8 randa. Hu na zwithu zwinzhi zwine zwa khou tea u bvisiwa kha iḽa 8 randa, vha nga wana vha tshi fhedza ndo wana khamusi 5 randa ya profit kha heiḽa tshelede. Zwino zwine nda nga amba zwone ndi zwa uri a vha ṱoḓi muthu ane a vha na nḓivho, a vha thuse vhone navho vha nga shuma vha vha na bindu ḽihulwane, mara arali dzibugu dzavho dza vha dzi si khou ita tshelede vha ḓo ḓi wana vho wa vha ḓivhudzisa zwa uri ho itea mini. Matsiko ndi aneḽa mafhungo uri vha tea u wana muthu ane a vha na nḓivho, a vha vhudze uri Vho Maṋenzhe vha nga si renge tshienda tsha 5000 a vha tshi swikeleli vhone khamusi zwine vha nga wana yo dzhena mulovha ndo i vhona. Ndi tshone, ndi zwone zwine zwa vhavha nga maanḓa uri vha khou i vhona yo dzhena, mara a zwi ambi zwa uri ndi yavho. Ndo rali ndi na vhashumi vhanzhi vhane vha tea u hola mafheloni a ṅwedzi, hu na dzigoloi dzine dza itiwa sevisi, hu na zwithu zwinzhi zwine zwa tea u vha hone. Vha nga wana uri vha tshi sala ho dzhena khamusi ine 200,000, vha wana uri vhone vho to ita 5,000 ya profit. Zwino vhaswa vhanzhi vha khakhelwa nga hanefhaḽa hune vha soko pfha uri tshelede i tshi dzhenai ha ndi khou ya nda ḓi dobela Gucci, vha wana uri heiḽa Gucci vha tshi sala vha tshi shumisa kana vha tshi sala vha tshi renga a vha tshena tshelede ya tshiṱoko matshelo. Bindu ḽo rali sa nṋe ndo rali ḓuvha na ḓuvha ndi tovha ndi khou renga tshiṱoko. Arali ho dzhena tshelede ṋamusi a zwi ambi zwo ndi tshelede ine ya khou dzhena tshikwamani, i khou dovha ya bva. So hu tea u vha na nḓivho, khamusi no sa ḓi pressurize, thi ḓi uri pressurize ndi u ḓi tsikeledza, no uri vha tshi wana tshelede vha ḓivhe uri a si yavho, sa zwe vho khotsi Mulovhi no zwi amba, ndi ya bindu. Vhone kha vha to ḓi holela, arali vha tshi hola 50 randa kha heneḽo bindu naho ḽo ita milioni, a vha dzhie 50 randa, ngauri arali vha dzhia iḽa tshelede vha wana uri matshelo bindu ḽavho ḽi khou fhedza ḽo wa, vhathu vha ḓivhusa vha ri hai mara houḽa muthu vha tshi dzula o ḓala. Matsiko ndi u shaya nḓivho, sa zwe vhavenḓa vha tshi zwi amba uri u shaya nḓivho zwi ita uri muthu khamusi sa bvelele. Zwino vha tea u vha na nḓivho, vha tea u vhala, vha tea u vhala dzibugu dzine dza yelana na tshelede, vha tea u vhala dzibugu dzine dza yelana na business, uri na matshelo bindu ḽavho ḽi sala ḽo ima. Ngauri hu na manzhi mabindu a no khou thoma awa ngauri a ri na nḓivho, khamusi zwi tshi khou itiswa nga hune ra bva hone, kana khamusi zwi khou itiswa ngori khamusi ri khou tamesa zwithu zwa nṱha zwine ra vha ri sathu zwi swikelela nga tshone tshifhinga, kana ri khou sedza vhaṅwe ra vhona uri khamusi vha khou tshila matshilo avhuḓi ngauri vha na bindu. Matsiko vhone vha sa ḓivhi uri dzibugu dza houḽa muthu dzi khou tshimbilisa hani, vhone kha vha tshimbile nga phesi yavho uri vha swikelele zwine vha khou ṱoḓa u swikelela. Vho Maṋenzhe vho amba mafhungo a dzibugu na mafhungo a uri ndi funa u vha na bookkeeper. Muṅwe muthu a tshi khou zwi thetshelesa zwithu ndi nga sokou tou pfha ungari khamusi zwa dzi bookkeeper zwi khou ṱoḓa vhone ngori bindu ḽavho ḽo no vha ḽihulwane, fhedzi nṋe ndi muswa ane ndi khou ḓi thomela bindu kana ndi muthu ane a vha uri ndo fhelelwa nga mushumo ndi khou ṱoḓa u ḓi thomela bindu. Ha mafhungo a dzi bookkeeper no tou a pfhesesa thi a pfhesesi, ndi khou tea u thola muṅwe muthu ndi sathu vha na masheleni na nṋe ane nda khou pfha uri ndi nga kona u tshimbidza heḽi bindu ḽanga. Kha muswa kana muṅwe muthu ane khou uri ndi khou thoma bindu khezwi, vha nga eletshedza zwifhio? A zwi to ṱoḓa uri khamusi vha thome hanefho nṱha hune vha vha na khamusi na bookkeeper kana na accountant, na vhone vhaṋe vha nga ḓi thoma, vha nga thoma a vha ite uri ḓuvha na ḓuvha vha tshi shuma vha vhe na report ine ya vha khou sumbedza zwa uri arali vha vhomanenzhe vho rengisa plate ngana ṋamusi, ho bva tshelede nngafhani. Vhone vha tea u sedza hezwiḽa zwithu zwa uri okay ndo shumisa khamusi ndo renga mikokoroshi miṱanu ndo vhuyelwa nga 500, vha tsheke uri kha heiḽa tshelede hu na profit ye vha i wana na. So ndi nga si tori zwi to ṱoḓa khamusi dzi bookkeeper na mini, vhone vhaṋe a vha dzule vha analyze kana vha tsheke bindu ḽavho uri ḽi khou tshimbila nga nḓila ifhio, hu itela uri vha vhone zwori vha khou ya gai. Ngauri ri nga siko vha no shuma ri khou shuma, mara arali vha sa sedzi uri zwithu zwavho zwi khou tshimbilisa nga nḓila ḓe, vha ḓo fhedza vha ya murahu. Kana ndo siko rali nda siko fhedza ndi tshi fhedza ndi fhela u rengisa phulethi yanga, nda doba heiḽa tshelede nda swika nda rengela vhananga zwithu, nda renga zwithu, ya vha ḓuvha na ḓuvha ndi khou shuma ita zwezwo. Zwavhuḓi vhuḓi vhone a vha tsha sedza zwori okay nga ṅwedzi wa Phando vho ita vhugai kha bindu ḽavho, vha khou tou zwi ḓivha. Habe vhaṅwe ndi to thoma vha khou zwi pfha hezwo zwo uri upfhi nga ṅwedzi nga ṅwedzi ri a fanela u sedza na uri ri khou ita vhugai, mathina nga ṅwedzi nga ṅwedzi ri fanela u ṅwala na zwo uri ro ita vhugai. Ee, bindu ḽi a tshekhiwa zwavhuḓi vhuḓi, ndi mushumo muhulwane. Nga ḓuvha nga ḓuvha mafheloni a ḓuvha vha tshi fhedza vha kona u sedza zwa uri vho shumisa hani, vha tea u ḓivha zwa uri bindu ḽavho ḽi khou tshimbilisa hani. Sa nṋe ndo rali ndi tea u zwi ḓivha zwa uri okay arali hu musumbuluwo bindu ḽanga ḽi tshimbilisa hani, ngori maḓuvha a fani kha business, nga Ḽavhuṱanu ndi khou shumisa hani. So zwi ṱoḓa vhuḓiimiseli kana u ḓifha tshifhinga uri ḓuvha nga ḓuvha vha sedze zwa uri vha khou ya gai, ngauri vha nga wana uri vha khou shuma ḓuvha na ḓuvha but a huna zwine vha khou swikelela. Zwino hu vha na heneyo challenge uri bindu ḽi ṱoḓa u ḓiimisela, ḽi ṱoḓa tshifhinga, ḽi ṱoḓa muthu a re na mbilu khulwane uri a ḓivhe zwori ene muṋe u khou ṱoḓa zwifhio. Zwavhuḓi vhuḓi zwi itiswa ngori zwo rali nṋe zwine nda nga eletshedza vhaswa, arali muthu a khou thoma bindu kha ḓifhe tshifhinga uri nga murahu ha miṅwedzi miraru kana ya miṅwedzi miṱanu na muthihi ndi khou tea u ḓiwana ndi gai. Naho arali a si khou tou thoma nga bindu ḽine ḽa nga vhuisa tshelede nnzhi kana ya dzi 1000, na musi vhone vha khou ita u thoma khamusi vha ri nda swikisa 500 nga ṅwedzi bindu ḽanga ḽi ḓo vha ḽi khou tshimbila. Kha vha sedze vha ḓifhe na zwithu zwine vha khou ṱoḓa u swikelela. Ṅwaha u tshi thoma kha vha dzule fhasi vha sedze. A zwi ambi uri vhone vha tea u vha khamusi vha na bindu ḽo dumaho kana ḽine ḽa ḓivhiwa nga muṅwe na muṅwe. Na musi vhone vha khou tou rengisa maṱamaṱisi makete, kha vha dzule fhasi vha tsheke uri zwithu zwavho zwi khou tshimbilisa hani, ndi zwifhio zwine khasiṱama dzavho dza khou ṱoḓa, ndi zwifhio zwine zwa nga vha itela uri vha dzhenise tshelede. Zwino vha tea u guda u guda uri vhathu vhane vha khou shuma navho kana vhathu vhane vha ḓa vha tshi renga product yavho vha funa zwifhio. Ndi zwine nda dzula ndi khou amba uri kha vha make sure uri vha ḓivhe uri bindu ḽavho ḽi kungisa hani vhathu. So na musi vha nga thoma kana vha tou rengisa perfume vha vha khou ita 150, kha vha zwi ḓivhe uri khamusi kha iḽa 150 vhone vha ḓo dzhia 50 rand vha vhe 100 rand. Zwino zwi ṱoḓa tshifhinga na u ḓiimisela. A zwi to amba uri vhone vha ḓo tou thoma vha khou ita dzi 1000 hune vha ṱoḓa bookkeeper, ngori bookkeeper na ene wa badeliwa. So ndi zwezwo. Vho Malivha, kha ri ḓo lavhelesa mafhungo a nḓivho. Ndi khou pfha ungari tshiṅwe tshithu hafhu tsha ndeme fhethu ndi nḓivho. U tou bva tshe mbekanyamushumo ya thoma ri khou ṋewa nḓivho, ri khou ṋewa nḓivho lune tshiṅwe tshifhinga musi muthu a tshi khou thoma bindu uyu wa sokou tou ya wa sokou takuwa hanefhaḽa wa sokou ri nṋe ndi khou thoma ine ya aluminium, re dzi ḓo zwi vhona ri tshi swika haningei phanḓa. Vho sumbedza na mafhungo uri hu na aluminium si ya vhukuma na ino rosa na isa rosi, vhone vho fara yone ya yone yone ya vhukuma ine ya vha uri a i rosi. Kha ri ḓo lavhelesa ndeme ya uri ndi thome ndi ṱoḓe nḓivho musi ndi sathu takuwa nda vula bindu, kana ndi khou tou rengisa maṱamaṱisi kana ndi khou ita mini, ndi thome ndi pfesese ḽi bindu uri ḽi tshimbila hani, ndi tea na u zwi ḓivha zwa uri hu na zwifhinga zwine maṱamaṱisi ha meli, a vha a sa khou mela nga hetsho tshifhinga. Zwiṅwe zwithu zwoṱhe zwine zwa nga vha zwi khou kwamana na bindu ḽine nṋe nda khou ṱoḓa u thoma ḽone. Ndi zwone, nḓivho i funa u wanala. A huna muthu ane a fanela u sokou thoma tshithu. Vhunzhi ha vhathu vha sokou thoma ngori ndo vhona muṅwe a khou rengisa maṱamaṱisi na nṋe ndi funa u ḓa nga hanefha tsini nda ḓa nda rengisa, u tonga awe a khou tshimbilesa na anga a ḓo tshimbila. Vha sa ḓivhi zwo uri u khou zwi konisa hani uri maṱamaṱisi awe a ḓivha o ralo a si khou sina. Vhone vha tshi tou renga maṱamaṱisi a manzhi manzhi a sina. Zwino vha funa u vha na nḓivho ya uri maṱamaṱisi ndi tshi a rengisa a a tshi sina a ndi ḓo itani, arali ha nga vha na zwikene ndi ḓo ita mini, arali nda vha na thaidzo ya izwi ndi ḓo itani. Zwi fana na zwe zwe nda ndi khou amba zwa musi ndi tshi khou amba nga dzi khuhu. Nṋe ndo vha ndi si na nḓivho ya uri khuhu dzi uri dzi vhe na thai dzi vhe dzi musi ndi tshi khou dzi rengisa dzi nnzhi dzi ḓo vha dzi khou ḽa zwiḽiwa musi dzo no thoma ndi tshi tou ri dzo vula ṋamusi dzi khou thoma u ḽa profit. Ndo vha ndi sa zwi ḓivhi hezwi zwithu. Zwino zwi amba uri muthu u funa u thoma a zwi a sedzulusa uri zwiḽa zwithu zwine nda khou nyaga u zwi ita zwi a zwi zwi ḓo zwi ḓo nthusa naa kana zwi ḓo ndi ḓo vhaisala zwi tshi ḓa kha mini. Arali a tshi ḓivha uri zwi ḓo mu vhaisa zwi tshi ḓa nga hafha arali zwi tshi ḓo mu konḓela kha litshe hezwiḽa a sedze zwithu zwine a vhona uri hezwi zwi nga si ṱavhanye zwo zwo mmbaisa. U fana na uri bisinese iṅwe na iṅwe i i i thusiwa nga iṅwe musi i tshi thoma vha ḓo wana uri arali ndi tshi tou vha uri a thina na peni ndi nga ita zwithu zwa fhasisa ndi zwone zwine vhaṅwe vhathu a vha zwi ṱoḓi u ita tshithu tshine tsha vhonala tshi tsha fhasi arali ndi na ndi na ndi na diploma ndi na degree nda litsha u ita zwine nda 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 degree yanga ya vha zwone ya vhudededzi nda ya nda nda ṱahula tsimuni kana nda gera mahatsi Haḽa mahatsi arali nda nda ri ndi khou thoma u yo gera mahatsi ndo tou renga tshigero tshetshi tshine nda swika nda gera nda ndi nga vha gerela mahatsi nda gera zwavhuḓi nda ṱuwa nda nda vhuya ndi khou vhea tshelede iḽa matshelo ndi khou renga tshiṅwe tshigero vha matshelo ndi khou renga mutshini wo gera mahatsi nda thola muthu heiḽa business i khou yo thoma u vha tshelede ine a ri tori ndi bannga ya business ine nda khou i ṱoḓa nda khou i swela mbilu ine ndo thoma nda tshimbila nda ṱoḓulusa uri afha zwi nga tshimbilisa hani afha hu na vhathu na hafha nṋe ri tshi ita hezwi zwa aluminium ho vha hu na vhathu vhanzhi nga maanḓa vha khou ita aluminium na zwino vho tshe vho ḓala hafhaḽa Ṱhohoyanḓou vho ḓala nga maanḓa. Zwino vha ḓo wana na hezwi na sa sedzulusa ni ḓo zwi vhona uri hu na competition ende competition vhathu vha shavha a vha ṱoḓi uri muṅwe a ḓe nga tsini nae and hezwiḽa zwithu ndi zwone zwino tou thusa nga maanḓa arali muṅwe muthu a ḓa tsini navho vhone vha khou ita bindu ḽiṅwe vha sa vha mu thathela hangei kule vha khou thatha dziṅwe customer dzine dza vha dzi nga ḓi havhanoni arali vha tshi khou bika zwithu zwavhuḓi nṋe nda vha ndi khou bika zwithu zwi si zwavhuḓi mara customer dza ḓa dzi tshi khou ḓela kha zwithu zwanga zwi si zwavhuḓi dzi tshi dzi tshi ṱuwa nga hafha tsini dzi tshi thetshela zwavha zwi amba uri vha ndo vha thusa u vha vhidzela customer i no ḓivha nṋe zwino arali nda sa zwi dzhia sa zwithu zwa positive vhaṅwe vha tshi ḓa hafhaḽani vha tshi vha tshi ḓa tsini na riṋe hafhaḽa riṋe ri mbo ḓi zwi ṱanganedza ra ri hai hezwinoni ndi zwone zwithu zwavhuḓi a vha ḓe havha vhathu vha khou ri kungela dzi customer ngauri ri zwine ra ḓo ita zwone ndi zwa uri ri ḓo ri ḓo ri ḓo ya kha mafhungo uri hu na competition vhaṅwe vha ḓo vha vha khou ri riṋe ri shuma nga mitengo nṋe nda ri ri shuma nga quality nda ita quality ine muṅwe muthu muṅwe na muṅwe nda ita nda ita service in, mushumo une muṅwe na muṅwe a ḓo gidima a tshi ḓa kha nṋe a tshi a tshi zwi ḓivha zwa uri havha vha tshi ṱuwa kha ri ri tshiphiri tshine riṋe ra shumisa tshone arali vhone vha ḓa vha thoma mushumo vha humbela mushumo ndi ḓo ri ḓo amba navho ri sathu thoma vha ita deposit ri ḓo amba navho vho no ita deposit ra amba navho ro no renga material ra amba navho ri tshi khou shuma ri tshi vha sendela na zwinepe nga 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 WhatsApp kha kha vha vhone uri arali vha sa ḓo kona u ḓa vha vhone uri mushumo wavho wo guma gai vha songo to ri founela vha khou ri vhila uri mushumo wanga u ḓo ḓa lini kha ri vhe riṋe ri no khou dina vhone vha ri hei avha ṋamusi vha khou ḓo mbudza nga ngauri mushumo wanga wo guma gai nahone arali vha sa ya vha vhudze customer hu na tshifhinga uri a thi nga ḓo ḓa ngori vhone vha ḓo vha vha khou fanela u ḓa mushumoni vha mbo ḓi ri a thi tsha thi tsha ndi khou ndi khou humbela leave mushumoni hu na vhathu vhane vha khou ḓo shuma ṋamusi nṋe nda ḓuvha ḽa kovhela ndi songo ḓa khavho zwi amba uri ndo vha humisela murahu zwino zwi amba uri ṋamusi hu na competition kushumele kune nṋe nda shuma kone ku nga ita uri customer kana ndi nga ḓivha ndi khou ḓura vha nga ḓi gidima vha ḓo gidima vha ḓa kha nṋe hezwi vhone vha tshi ya kha goloi ya ya hedzi dzine dza pfhi dza madzina vha tshi yo renga vha vha khou renga vha tshi zwi ḓivha zwa uri ndi khou renga dzina nda dovha nda renga na na quality kha heḽi ya dzina. Ḽi khou ḓura dzina ḽa hone ḽa ḓura na quality. Vha tshi yo renga tshi tshikhipha vha ḓivha zwa uri a tshi nga ṱavhanyi tsho ṱahala hetshi tshikhipha, mara vho tshi renga huṅwe kha ḽiṅwe shopo tshine tshi khou a tshi ḓuri, vha zwi ḓivha zwa uri tshi ḓo ṱavhanya tsho ṱahala. Zwino zwi amba uri hoyo ane a khou funa hezwiḽani zwa fhasi u ḓo ḓi a dzhia zwone. Hauḽa ane a khou funa zwa nṱha, havha vha no khou rengisa goloi dzi no ḓura a dzi khou litsha u rengiwa dziḽa goloi ngori dzi a ḓura. Vha no funa goloi dzo no ḓura vha khou ya hanefhaḽa. Zwine hezwo zwoṱhe zwi vha zwi khou ṱoḓa nḓivho. Fhedzi vho amba ḽiṅwe fhungo ḽa ndeme nga maanḓa ḽa uri u nga thoma u ita tshithu tshine tshi nga vha tshi khou dzhenisela masheleni, zwine zwa nga ita uri nda sa ṱwe ndi tshi ya banngani, ngori huṅwe ri khou balelwa u thoma mabindu ngauri ri ri vha khou ri dzima tshelede banngani, vha ri vha nga si mphe. Zwine zwa khou amba uri vha khou ṱuṱuwedza vhathu uri kha vha thome zwezwi zwithu zwiṱuku zwine vha nga ḓivha vha khou zwi ita, khamusi na mishumo ya zwanḓa arali vha tshi nga kona, vha kone u ḓidzhenisela tshelede yo thoma heḽia bindu ḽavho ḽine vha vha na muloro naḽo. Ya, vha songo thoma, vha songo lindela uyu vhidzi u tholiwa huṅwe fhethu. Thi riṋe vho pfa ndi tshi khou ri ndo vha ndi na tshelede ya fhela. Ndi tshi yo thoma mushumo ndo vha ndi si tshena na peni, na goloi ndo vha ndi sina. Zwi amba uri ho vha hu sina tshithu tshine nda vha natsho. Ndi tshi yo, ndi tshi tshimbila ndi tshi ya miḓini, ndo vha ndi tshi tou tshimbila ndi tshi vhudza vhathu nga muḓi nga muḓi uri ndi khou ita aluminium. Ndi khou ita aluminium ndi sina na zwithu zwo sumbedza uri ndi nazwo, ndi a zwi kona hezwo zwithu. Uri ndi khou ita aluminium, ndi khou tshimbila nga muḓi na nga muḓi na nga muḓi. Zwino vhathu vhane vha khou mbona vha khou mbona ndi khou, ndi tshi nga ndo tsela fhasi, ngori vhaṅwe vho no tou vhuya, vho no ḓa vha mbudza vha ri hezwi zwine na khou ita zwone ini a si mushumo, ndi piece job. Nṋe nda ri a thi khou ita hezwi, ndi zwone zwine nda khou ṱoḓa zwone. Zwino vhaṅwe vha vhe vha khou zwi dzhia uri vhone vha tshi ṱaula a si mushumo, ndi piece job. Vha tshi rengisa maṱamaṱisi a si mushumo. Vha ḓo wana na muthu ane a khou rengisa maṱamaṱisi a tshi khou shavha houḽa mushumo une a vha khawo, a songo ita pulane dza uri ndi tshi a rengisa aḽa maṱamaṱisi kha ndzhenisele tshelede ndi ite tshiṅwe tshithu tshine nda khou tshi ṱoḓa. Ndi nga to ita tsumbo nga vhaṅwe, hu tou vha uri thi ḓivhi uri zwi ḓo vha zwi right na. Hu na vhaṅwe vho ya vha renga, vho to ya vha vha tshi to, ngori thi nga ambi dzina, vha vha tshi to vhumba zwibvuvhelo. Vha thoma u rengisa hezwiḽa zwithu. Vha muthu wa munna vha tshimbila vha tshi rengisa. Zwa zwino vha tshi ṱuwa vho no ḓivha na bindu ḽine ḽa vha ḽihulwane nga maanḓa, ḽo thoma kha zwibvuvhelo hezwiḽa. Zwino vhathu vhanzhi vha ḓi nyadza vha ri, ha, nṋe ndi, vha, vha ḓi, vha ri ndi khou dzhieliwa fhasi, ndi nga si ye nda ya nda humbela u ṱanzwa mafasiṱere, u kuvha muḓini wa Vho Mukene ndi na diploma, nda ya nda humbela u kuvha. Vha humbela u kuvha miḓini ya 10, vha tshi ri nda ḓa nda kuvha luthihi, nda ḓa nda kuvha na zwino ndi tshi ḓo kuvha, vhone vha khou mpha u tou kuvha zwiambaro zwingafhani fhedzi, vha khou mpha 60 rand. Ndi tshi pfuka ngori ndi ḓo vha ndo khou kuvha miḓi minzhi, nda kona u kuvha miḓi miṱanu nga ḓuvha, iḽa tshelede ndi vhugai? Zwi amba uri vha khou pfa ndi 300 rand ine vhone vha ḓo wana vho i wana nga ḓuvha ḽithihi, ine hu na muṅwe muthu a sa i holi heyo 300 rand. A ina tax, a ina pension, a ina tshiṅwe tshithu tshine tsha khou ṱusiwa, i khou tou ḓa yo tou ralo. Vhone vha balelwa yo vhea iḽani tshelede. Hei, yane ndi khou tenda u fhufhela uri kuhumbulele kwashu na musi ku ḓo shanduka. Hangei Famous Caravan, u tshi khou pfuka hafhaḽa nga bada, u wana ho ḓala nga maanḓesa, nga maanḓesa nga zwifhinga zwa dzi lunch zwenezwi, u wana ho ḓala nga maanḓa lune na vha vhuendi unga vhuya wa tonga u sa tou vha humbela uri vheiwe ḓani ni lugise hafha fhethu uri vhathu vha kone u fhira. Kha ri ḓo lavhelesa uri ndi mini tshiphiri tsho ita uri vhathu vha fune bindu ḽau ngo u rala. Tshiphiri ndi bika zwiḽiwa zwine vhathu vha zwi funa. A ri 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 tshi thoma i ri nga si tou ra ri khou bika zwiḽiwa zwine zwa tou vha zwa swika khamusi sa ṋamusi. Zwi dzhia tshifhinga khamusi uri vha kone u fara dzi recipe dzine vhathu vha dzi funa. Vha tea u thetshelesa customer dzavho uri customer dzavho dzi khou ṱoḓa mini. Arali customer dzavho dzi si khou ṱoḓa zwiḽiwa zwi si na spices, vhane vha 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 vhanzhi, kha vha vha thetshelese. Zwine zwa itea kha vhoramabindu khamusi zwine nda nga vha vhudza zwone ndi zwa uri musi vha tshi khou wana feedback ine ya khou bva kha customer dzavho, kha vha i thetshelese whether ndi ya vhuḓi kana a si ya vhuḓi. Zwine vhathu vhanzhi vha ita Vha vha na u ḓi defender khamusi vha khou vhudziwa upfhi a ndi mukokoroshi wavho wo sheleswa muṋo, vha sa tsha sedza uri vha khou tea u khwinisa zwine vha vha zwone. Zwi dzhia tshifhinga uri vha wane khamusi zwiḽiwa kana risipi ine ya vha yavhuḓi. Kha vha thetshelese zwine customer dzavho dza khou ṱoḓa. Tshihuluhulu ndi tsha uri kha vha fhe zwithu customer dzine dza khou ṱoḓa. Zwiḽiwa zwine vha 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 khou bika kha zwi kha zwi kha zwi kunge kha zwi kha vha zwi bike nga lufuno. Hu na vhathu vhanzhi vha no sokou bika khamusi vha khou sokou vha khou sokou bika. So tshihulwanesa ndi u bika zwiḽiwa zwine vhathu vha zwi funa. Khamusi riṋe ndo zwi kona khamusi ndo ita tsedzuluso nda wana uri hafhaḽa hune nda vha hone khamusi vhathu vhanzhi vhathu vhanzhi ndi vhathu vha no shuma vha dzula vha si na tshifhinga, vha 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 khou tama zwiḽiwa zwi no nga vho magulu zwi dzhia tshifhinga tshilapfhu u zwi wana. So nda ita tsedzuluso dzo ya ngori nda vhona uri hu na vhathu vhanzhi khamusi vhane vha nga tshi bva Limpopo vhane vha khou ṱoḓa vho mabovhola mara vha ḓo zwi vhona gai makhuwani. So ndo ita uri ndi ḓise zwiḽiwa zwavhuḓi zwine vhathu vha zwi funa, ndi zwine ya vha khamusi tshithu tshihulwane kha business uri vha sedze zwithu zwine zwa khou ṱoḓea kha vhathu, vha sedze zwine zwa khou shotha kha vhathu vha kone u zwi ita. Tshiṅwe tshihulwane tshe tsha nthusa nga maanḓa ndi u ṱanḓavhudza kana marketing. Ndo shuma nga maanḓa kha marketing, vhone vha nga vha na product yavhuḓi ine ya vha ya nṱhesa mara arali vhathu vha sa i ḓivhi zwi ya vha ndi zero. So ndo shuma ḓuvha na ḓuvha kha u maketa product kana uri vhathu vha ḓivhe nga zwiḽiwa zwine vhathu vhanzhi vha soko pfha uri khamusi nda senda luthihi vhathu vha sa fhindule kana vhathu vha nga vha khou zwi takalela, vhathu vha ya nyama. So nṋe ḓuvha na ḓuvha ndi tshi vuwa ndi ḓifha awara yo ita uri vhathu vha ḓivhe zwori nṋe ndi bika zwiḽiwa. Ndi ya kha dzoṱhe dzi social zwileludzi zwa vhudavhidzani ndi vha ndi hone. Zwino kha vha ḓifhe tshifhinga vha ḓivhe zwori na musi vha dzhenisa ha sa vhe na muthu na muthihi ane a nga khou zwi vhona, vhathu vha khou zwi vhona na musi vho fhumula vha vha khou zwi vhona. So ndi zwezwo no shuma zwavhuḓi na vhathu khamusi u vha fha service dzavhuḓi. Ndo gudisa vhathu vhane nda shuma navho kuambele na uri vha tshi ḓa manenzheni vha tea u zwi pfha zwori ndi hayani, vha tea u pfha vho ṱanganedziwa na musi vha tshi renga zwiḽiwa vha pfhe na mbilu yavho yo takala. Ndi zwine nda ita zwone. Khamusi ngo pfufhifhadza vho thola vhathu vhangana? Zwa zwino ndi na vhathu vha 24 vhane vha vha shuma ḓuvha na ḓuvha. Ha vha na vhathu vha no shuma musi ri na khamusi ri na mishumo minzhi vhane vha swika around khamusi vhathu vha 10, mara zwi bva kha uri ndi na mushumo mungafhani nga maanḓa maanḓa nga weekend. Vho Malivha ngo pfufhifhadza vho thola vhathu vhangana? 10. Vho Malivha vhone vha muṅwe wa vhathu vhane vha vhori vha a anḓadza bindu ḽavho hafha kha Phalaphala FM, vha ya advertiser kha Phalaphala FM. Kha ri ḓo lavhelesa ngo pfufhifhadza uri zwo vha vhuyedza nga nḓila ḓe. U anḓadza nda ndi khou vhona uri ndi songo bva hafha ndi songo zwi amba. Vhathu vhanzhi a vha dzhieli nṱha u anḓadza business kha radio. Radio ndi tshithu tsha ndeme nga maanḓa u fhira na musi bindu ḽavho ḽi tou vha ḽiṱukuṱuku vha vhuya vha anḓadza bindu ḽavho radioni ḽi ḓo vha ḽihulu nga maanḓa, ngori vhathu vha zwi ḓivha uri a thi soko ḓa radioni tshithu tshanga tshi si tsha vhukuma. Zwi a konḓa uri ndi ḓi ndi uri nda vhuya nda ḓi fulufhela uri ndi khou ḓi ḓisa radioni zwi amba uri tshithu tshanga ndi tsha vhukuma. Zwino ndo ya nda ṋea tsumbo kha vhaṅwe nda ri nṋe ndi tshi thoma ho no fhela miṅwaha mivhili vhaṅwe vha vhashumi vhanga vho ḓo ṱuwa vha ya kha iṅwe khamphani vha tshi khou shuma haningei vha sathu thoma na mushumo, muṋe wa khamphani avha a khou thoma u anḓadza radio. Ndi tshi yo u kala muḓini wa vhaṅwe vha vha khou mbudzisa uri a uri ini ni tovha ḽi kampani ḽihulu ḽi no fana na ḽia. Mara ndi khou zwi ḓivha zwori havhaḽa vho thoma zwezwino ende vho thoma vha khou zwi vhona. Havhaḽa vhathu vha khou pfha uri vha vhuya vha thoma radioni vha ḽi kampani ḽihulu. Zwino arali vha tshi khou shuma kha vha ḓi vhudze uri zwezwi zwine nda ḓo a vho ngo vha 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 songo luza, vha vha songo laṱa tshelede, a vha vha songo laṱa tshelede arali vha khou isa tshelede radioni, ngauri hezwo zwine vha ḓo vha swika vha ambedzana na havhaḽa vhathu vha kona u vha sumbedza uri tshelede yavho ri ḓo i vhekanya nga nḓila uri i kone u ita uri bindu ḽavho ḽi pfale. Vhathu vha soko pfha unga ndi uri vha ḓo vha vho badela tshelede nnzhi nga maanḓa uri bindu ḽavho ḽi pfale. A zwi a si tshelede nnzhi nga ngo to ralo. Na uri vhaṅwe vhathu vha vha khou tou ri isela phungovho i si yavhuḓi vho vha Ndi tshi zwone. tshelede nnzhi nnzhi. Vho no vhuya vha vhudzisana. A vha thu vhudzisa. Nomboro dza vhangwele vha na dzona. Vha Vha zwi vhona zwori nga matsheloni ndi vhugai na kha ro ḓigeḓa ndi vhugai. Kha vha vhonale. Vho Manenzhe vha ḓo vhona lini, vha ḓo vhonala lini vhone kha Phalaphala FM ngori thi thu vhuya nda pfa advert yavho. A Vho Manenzhe vha khou ḓo swika kha Phalaphala FM sikale. Ndi khou livhuwa na vho khotsimule vho mbudza. Ndi hanefho kha Phalaphala. A ri tshena tshifhinga na luthihi, mulaedza wo u pendela wo fhedzisela ndi wo uri mini? Vhathu vha tshi dzhena kha bindu kha vha dzhene vha tshi khou zwi ḓivha uri ḽi na zwi ḽi na zwivhanga, nahone kha vha zwi ḓivhe uri zwine vha khou nyaga u ita zwone vho zwi sedzulusa, nahone ndi zwithu zwine vha khou tou zwi funa u ṱoḓa u zwi ita. Vha songo soko dzhena vha soko ri ndi khou dzhena ngo ndo vhona, vha ḓo ḓi tambisela tshelede. Vho Manenzhe ngo pfufhifhadza. Ee, a vha tevhele miloro yavho. Arali muloro wavho u wa u runga kana u wa fashion, kha vha tevhele zwezwo. Arali vha vha zwiḽiwa, kha vha tevhele zwezwo. Ende vha ḓivhe na uri kha bindu ḽiṅwe na ḽiṅwe hu ḓo ḓi vha na dzikhaedu, mara arali vhone vho ḓivhudza uri vha khou ṱoḓa vha mini kha musi ḽiṅwe ḓuvha, a huna tshine tsha nga vha balela. Kha vha takuwe vha thome. Ri sathu vala, vha wanala gai? Riṋe ri wanala Shayandima dzifemeni hafhaḽa tsini na cross yo ya Maungani, ha Ramasaga. Vhathu vha u ḓivha uri ndi ha Ramasaga, vha swika nga hanefhaḽa vha ḓo zwi vhona uri hu na Intermark Aluminium. Ra dovha ra vha na branch ine ya vha i khou rengisa dzi tsimbi, ndi ine ya vha Biaba hangei tsini na limagani ḽihulwane. Hu na limaga ḽihulwane hafhaḽa Biaba, vha tshi to fhira petroloni hu na fhethu ha limaga. Zwino vha tshi khou yela haningei limagani, ri hanefhaḽa tsini na limagani. Vho Manenzhe vha wanala gai? Vho Manenzhe vha wanala Centurion na Sunnyside, ndi hune ra vha na dzi branch zwino, mara nṋe ndi wanala hoṱhe, ndi mobile. Arali vha khou ṱoḓa Venḓa, arali vha khou ṱoḓa Eastern Cape, vha to nkwama fhedzi, ndi hanefho. Ndi Vho Samuel Manenzhe kha social media na Intermark Aluminium kha social media. Na Rembuluwani Malivha, Intermark Aluminium na Rembuluwani Malivha. Ndi khou livhuwa nga maanḓesa tshifhinga tsha vhuru gude zwinzhi nga maanḓa. Ya, ri khou livhuwa tshifhinga, ndi soko pfa uri tsho vha tshiṱuku. Tsho vha tshiṱuku. Ikezwo mutshino zwa Phalaphala FM matshitambe ka mishumo shena musi ya ro ḓigeḓa yo tshimbila nga u to rali. Zwino kha mafhungo ori vhone vha ḓe vha anḓadze fhano kha Phalaphala FM. Khedzo nomboro afho fhasi dza vhangwele ndi ane a shumana na mafhungo o anḓadza. Riṋe ro vulea zwipiḓa zwi hone zwo ḓala hone, vha tou ḓa hafha kha ro ḓigeḓa vhone vha ḓo vha ḓo vhona vhone, mara kha vha ndi vha vhudza uri mbekanyamushumo dzoṱhe dza Phalaphala FM dzi na tshikhala tsha uri vhone vha badele vha kone u anḓadza bindu ḽavho. U bva kha Miss P na mubveledzi ane a vha uri ndi Jones Mr Lava Lava, ri khou mafhungoni a awara ya vhuṱahe. Ri tshi khou livhuwa nga maanḓa vhone vho tevhela einoni mbekanyamushumo, vho i ṱalela ndifho ndifho hune vha vha hone. Kha ri mafhungoni a awara ya vhuṱahe, u bva hafho hu khou tevhela mbekanyamushumo ya ri a dzedze ine vha khou ḓiselwa nga Jones Mr Lava Lava. Madekwana avhuḓi. Thank you. Okay, the last one. Rodigeda, Rodigeda na Miss P kha Phalaphala FM.